Herðvegnir, það flott sigur hjá ykkur í hérna á Ísland. Hvað segja mér eftir svona leik? Ja, mér fannst við held gefa þeim alltaf stóran stórtækifæri til að komast tilbaka hérna í fjórðungta, í lok fjórðungta. Við náðum að koma okkur tilbaka í framlengingu eftir þeir heldu áfram bara af öll, allt momentum að þeirra megin og mér fannst bara góða varnarleikur sér takkandi fyrir dag. Herðu, þeir með 22 tapa bolta í leiknum, hvernig laga menn svoleiðis? Laga það bara, við erum að vera aðeins að betri okkur aksjónum og við fyrirum aðeins að vera skynsamari bara í öllum okkur aðgerum ala það, þú veist, svo kemur alltaf bara upp á það að þeir spila hana vörn og við stundum föllum undan og það bara það, við töpum ekki í dag en við getum við öðrum dögum að töpum út þessu Herðu, næsta leikur, það Grindavík heima hvað við hverju má búast að stjórnum hennu þá? Sko, það skiptir miklu máli við Grindavík hvort að hann þessi komið leikheimild, ég veit ekki hvort þeir komið hennar þá en Grindavík er alltaf með hörkulið og við þurfum að mæta í þannig leikur svo allara Lottir, takk